Buena gente, ¿qué tal? Le quería mostrar o le quería dar un claro ejemplo de la falta de lubricación en una moto. Porque es muy importante que la moto esté lubricada. Miren lo que pasó con esta leva. Esta es de una moto 125. Ahí pueden ver la diferencia. Se comió por falta de lubricación. Miren esta. Acá estaría faltando, más o menos habrá comido tipo casi 1 milímetro, casi 2 milímetros. Y bueno, esto es la leva y así quedaron los balancines, todos gastados. O sea, esto es el claro ejemplo de se fundió la moto. O sea, por eso la importancia. En este caso, a esta moto se tapó una vena que es la que lleva el aceite arriba, a la parte de arriba, a la parte superior del motor. Le pusieron pusieron silicona y taparon un agujero que es lo que lubrica, que trae el aceite desde abajo hacia la parte de arriba. Bueno, este es uno de los ejemplos. La importancia de que llegue aceite a la parte superior del motor. Así que bueno, esto reemplazamos la leva y reemplazamos obviamente los balancines y subsanamos el error de eso que habían tapado con exceso de silicona. Así que bueno, este es el caso número 1. Ahora le voy a mostrar el caso número 2. En el caso número 2, obviamente que es como pasó en el anterior, la moto está ruidosa, ¿no? Es decir, ¿de dónde sale ese ruido? Pues un ruido a batería. Bueno, acá no hay mucho signo de desgaste. Y la moto hacía mucho ruido. Pero si pueden apreciar, acá, hasta acá se traba, ¿ves? El destornillador. Bueno, esta parte, esto, se gastó todo acá. Esto es de aluminio, señores, y esto sin aceite se gastó. Esto no es que tenía poco aceite esta moto. Tenía poco aceite, pero al no lubricar pasó esto. Bueno, costó descubrir cuál era el motivo. Bueno, la moto vino porque tenía un ruido, y el ruido que tenía, le voy a mostrar, era más o menos así. Imagínense en un motor encendido. Bueno, ese mismo ruido, ahí se puede ver un pequeño movimiento. Imagínense a altas revoluciones. Bueno, pasó lo mismo. Faltó lubricación. En esta moto, a diferencia de la otra, a esta moto le faltó lubricación. Ahí se ve. Ahí está, como está gastado hasta ahí, que es donde apoya esta bancada, ¿no? A esta parte. Esto es es otro material y esto es aluminio. Bueno, se terminó gastando esto por falta de lubricación. Así que recuerden siempre eso, la importancia de que a nuestra moto llegue aceite arriba. Así que para evitarse estos inconvenientes, dolores de cabeza y bueno, y gastos en nuestra moto, hagamos un correcto mantenimiento, hagamos las cosas bien, no usemos silicona. Si usamos, usemos lo mínimo donde necesita realmente, no en cualquier lado. Y bueno, estos son consejos
para que puedan tener sus motos en condiciones. Bueno gente, denle like, suscríbanse, acuérdense que suscribirse es gratis y esto me motiva a subir más videos y darles más consejos. Muchas gracias.